þennan ársfund Erasmus+. Mig langar að byrja á því að kynna þessa frábæru flautuleikara hér. Hérna hefur við hana Hrefnu Völu Kristjánsdóttur, Ölmu Bergrós Hugadóttur og Höskuldur Tinni Einarsson þarna í miðjunni. Gefum þeim gott klapp. Og kennarinn þeirra Pamela Disensi, en þau koma frá tónlistarskóla Kópavogs. En tónlistarskóli Kópavogs hefur verið ötullega að sækja og taka þátt í Erasmus-verkefnum og þau bara nýlega komin frá Sikiley. Var það ekki góð upplifun? Stórkostleg. Gott að heyra. Bara gefum þeim aftur gott klapp. Verkið sem þau fluttu hét Dansandi flautur eftir M. Berþemejó. En já, eins og ég sagði, þau eru nýkomin úr verkefnum og rauði þráðurinn í dag færni og hérna sýndu þau svo sannlega fram á frábæra tónlistarfærni. Og í dag munum við svona skoða hvernig alþjóðlegt samstarf og reynsla hjálpar okkur að þróa hæfni, færni, byggja upp tengsl og skapa ný tækifæri. Mér langar síðan að vekja athygli á því að fundinum streymt og ég býð þau sem í streyminu kærlega velkomin á fundin. En það ekki eftir neina að bíða, það flott dagskrá framundan og það verður sem sagt opnunar ávarp, síðan verður aðalfyrirlestur og svo munum við halda í vinnustofur og þið ættu öll að hafa valið ykkur vinnustofur. Nú ef ekki, þá bara setja sig í sambandi við mig eða starfsfólk Rannís og Erasmus+. Að loknum vinnustofum munum við svo koma hérna öll saman þar sem að hún Veiga Dís Hansdóttir mun flytja lokaorð og svona hugleiðingar. En já, og kannski svona praktískt, þá ef maður skildi þurfa að fara á salernið, þá lappið þið hérna alveg út lengst ganginn og til vinstri, alveg lengst og maður getur líka farið niður á neðri hæðina og svo bara að pikka í okkur starfsfólkið ef eitthvað En já, kannski gott að ég kynni mig. Ég heiti Eva Einarsdóttir og kynningafulltrúi landsskrifstofu Erasmus+. Þannig að þetta virkilega, það alltaf gaman, þetta svona, við erum að fagna og rýna í verkefnin og þess vegna svo mikilvægt að hafa eitthvað með okkur þegar við erum að fagna árangri og bara sjá ný tækifæri skapast. En já, ég ætla þá bara að bjóða hana Rúnu Vigdísi Guðmundsdóttur, forstöðukonu landsskrifstofu Erasmus+. Og hún mun segja okkur hvað erindið heitir. Takk fyrir og velkomin. Jæja, góðu gestir, heyriði vel í mér? Frábært. Það ekko. En núna? Nei. Tæknifólkið eitthvað að líta á þetta. Á ég að prófa aftur. Ég get líka svissað í hinn. Þetta eins og bara meðalgóð hryllingsmynd. Þetta. Heyriði vel í mér? Frábært. Svona. En kæru gestir, samstarfsaðilar og vinir Erasmus+ á Íslandi, það verið innilega velkomin á ársfund Erasmus+ 2026. Það virkilega gaman að sjá ykkur svona mörg hérna í dag. Þeir eru bæði hér í sal en líka í streymi og verulega gaman að þið tóku tíma til að vera með okkur á þessum ársfundi sem að við hjá landsskrifstofunni lítum á sem algjöran hátíðisdag og svona tækifæri aðeins til að líta upp úr þessu daglega amstri og verkefnunum sem eru í gangi á skrifstofunni
og fá að vera með ykkur, með fólkinu sem að gera lífið okkar og vinnun okkar svona lifandi og skemmtilega. Við ákváðum að yfirskrift ársfundar 2026 snerist færni. Og það mjög auðvelt að tengja það við Erasmus+, vegna þess að kjarni Erasmus+ hefur alltaf verið skýr að hjálpa fólki að þróa færni alla ævi. Og þegar við segjum færni, þá erum við ekki bara að tala það að verða kannski betri í einhverju tilteknu fagi eða starfsgrein eða fræðigrein, heldur líka bara færni til að finna tilgang í lífi og starfi, að byggja upp sjálfstraust, að kynnast öðru fólki, að takast á við breytingar og taka virkan þátt í samfélaginu, hvar sem fólk statt á lífsleiðinni. Og við sjáum það á vettvangi Evrópusamstarf sem við lifum nú og hrærumst í á landsskrifstofunni, að þá áherslan á færniþróun orðin enn sýnilegri en áður, ekki síst með framtakinu Union of Skills, þar sem lögð áhersla á að Evrópa verði staður, þar sem fólk hefur raunverulega tækifæri til að þróa færni. Og við tökum fullan þátt í þeirri sýn hér á landi eins og við sjáum svo vel í dag. Og markmiðið með viðburðinum í raun að eiga þetta samtal, að heyra af árangursríkum leiðum til að efla færni með evrópskum styrkjum og líka að hugsa svolítið eigin sögu og eigin færniþróun og eigið starf í þágu færni. Þannig að það verður svona kannski rauður þráður í deginum, í vinnustofunum, að við vinnum kannski svolítið persónulega saman. Og á þeim nótum að þá langar mér líka að fá að vera svolítið persónuleg. Og mér langar að taka ykkur aftur til ársins 2001 og til Berlínar. Af því að það var þangað sem ég fór í Erasmus skiptinám og kynntist fyrst Erasmus af eigin raun. Og áður en ég fór þá vissi ég náttúrulega að ég myndi læra margt nýtt, en mig grunaði ekki hvað þetta ár í þýskum háskóla myndi hafa mótandi áhrif á mig og hvernig það myndi fylgja mér alla ævi. Og þetta lærði ég mjög margt í skólanum og í faginu mínu sem átti eftir að fylgja mér áratugaskeið. En svo lærði ég líka svo margt bara gegnum það að eignast vini frá ólíkum löndum, glænýjan vinahóp, frá ólíkum heimshornum og með ólíka sýn á heiminn. Og fyrir mér þá var þetta sérstaklega dýrmætt, því að þegar maður hugsar Berlín 2001 þá var bara rétt rúmur áratugur liðinn frá því að borgin var sundruð og landið var sundrað, og svo gerðist það bara strax í upphafi skiptinámsins að 11. september rann upp og árás var gerð á tvíburaturnana og allar þær hörmulegu afleiðingar, beinar og óbeinar, sem að sá atburður hafði fyrir heimsbyggðina. Og það var svona sérstök upplifun kannski að reyna að skilja heiminn svolítið saman með þessu nýju vinum sem komu frá ólíkum löndum og sáu heiminn á ólíkan hátt, og reyna að skilja svona heim sundrungar og stríðs, sem kannski einmitt það sem við erum að reyna að gera í dag líka. En svo lærði ég líka margt umhverfis- og loftslagsmál. Þjóðverjar náttúrulega komnir töluvert lengra en Íslendingar á þeim tíma í þeim málaflokki, og allar þessar óskrifuðu reglur sem maður læri kannski ekki í bókum, bara eins og að sjóa alls ekki upp í nefið í Þýskalandi, heldur frekar að draga upp skítugan vasaklút á almannafæri, og svona bara siðirnir ólíkir í hverju landi. Og ég fann líka að ég átti ennþá mjög langt í land með að leika eftir jólamatinn hennar mömmu minnar. Það var nú svolítið erfið upplifun, en kannski færni sem ég er ekki búin að ná enn í dag. En ég lærði líka bara að Ísland er ekki eyland, við erum ekki ein, við erum eyja, en við erum í samfélagslegum skilningi fjarri því að vera eyland. Og ég hélt áfram að vera Íslendingur og Reykvíkingur og kennaranemi og allt þetta sem mér fannst ég vera. En ég var líka allt í orðin Evrópubúi líka. Og það er eitthvað sem hefur þessi upplifun fylgt mér enn og hefur haft áhrif á öll störf og bara líf mitt síðan. Og akkur er ég nú að draga upp þessar minningar? Það er vegna þess að þetta er nákvæmlega það sem Erasmus+ og European Solidarity Corps gera, og öll þau stoðverkefni sem að fylgja þessum áætlunum, því þau opna dyr og þau búa til tengsl og þau móta lífssýn fólks.
Og það mín einlæga ósk og ég leyfi mér að tala fyrir hönd okkar allra á landskrifastofunni að það sé ósk okkar allra sem flest fái tækifæri til að upplifa þetta alveg eins og okkar frábæru flautuleikarar sem voru á Sikiley bara í síðustu viku. Það þetta með að fara út og læra af öðrum og láta gott af sér leiða og koma heim með reynslu sem nýtist ævilangt sem að þetta snýst Og þegar við lítum á tölurnar bara frá 2014 þá hafa meira en 25.000 Íslendingar gert einmitt það eða fólk farið frá Íslandi í ferðir á vegum Erasmus Plus og European Solidarity Corps og þegar við lítum á löndin sem þau hafa farið til að þá eru þau 89 talsins. Þannig að þið getið rétt ímyndað ykkur þessa fjölbreytni og þetta ríki dæmi sem allar þessar dvalir hafa fært okkar reynslu hér á Íslandi. Svo það samstarfsverkefnin í Erasmus Plus sem að sjá til þess að stofnanir og skólar og fyrirtæki og samtök fá tækifæri til að vinna með samstarfsaðilum víðsvegar Evrópu að lausnum að áskorunum sem snert okkur öll. Og frá 2014 hafa hátt í 500 samstarfsverkefni hlotið styrk hér á landi og hlotið meira en 50 milljónir evra í styrk. Þannig að hugsið ykkur nú, það munar minna. Og það eru gleðifréttir að við vorum, eins og kannski þið vitið, sum ykkar, við vorum með umsóknarfrest í morgun samstarfsverkefni einmitt. Og við fengum inn 71 umsókn bara í þeim fresti. Þannig að það var metslegið og ber glöggt vitni hversu mikill áhugi á Evrópusamstarfi hér á landi. En svo má heldur ekki gleyma verkfærunum sem að eiga líka heima undir Erasmus Plus reglífinni og þau styðja nefnilega svo vel við færnimótun í íslensku mennta- og æskulýðsstarfi. Þau standa að viðburðinum í dag með okkur. Það Eurodesk sem veitir ungu fólki upplýsingar tækifæri í Evrópu. Europass verkfærin, þau eru fjölmörg en þau hjálpa fólki að skipuleggja og miðla upplýsingum sína færni og reynslu. Svo það rafrænu samstarfsvettvangarnir, e-palli fyrir fagfólk í fullorðinsfræðslu, e-twinning fyrir skóla í Evrópu. Það líka evrópski hæfniramminn, EQF, sem auðvelda mat á færni milli landa. Og svo það lokum Euroguidance sem að hjálpar náms- og starfsráðgjöfum með upplýsingum, fræðslu og evrópsku tengslanetti. Þannig að það ýmislegt sem hægt að fá í verkfærakassan sinn hér í dag og við hlökkum til að segja ykkur betur frá því hér á eftir. En já, við erum lítið land og við höfum allt að vinna með því að taka þátt í samtali sem nær út fyrir landsteinana og mig langar að hvetja ykkur eindregið til að nýta daginn vel og taka virkan þátt í öllu sem á dagskráni, ekki síst vinnustofunum, út af því að þar fáum við að sjá beint frá fólkinu sjálfu hvernig það hefur verið að nýta evrópska styrki í Erasmus Plus og tengd verkefni og hvernig það hefur hjálpað þeim að styðja við starfsþróun og efla færni og breyta starfsháttum. Við erum með 4 vinnustofur og stundum þegar við erum að skipuleggja svona viðburði að þá erum við að horfa á tiltekinn markhóp eða skólastig. En það sem við ákvaðum að gera í dag var ekki að gera það. Heldur einmitt að eiga samtal þvert á skólastig, æskulýðsstarf og markhópa. Og við ákvaðum þess vegna að skipuleggja frekar utan tiltekinn þemu, utan tiltekinn tegund færni. Og þær eru sem sagt 4 og þær eru stafræn færni, lýðræðis- og fjölmenningafærni, færni fyrir nýsköpun og skapandi greinar og starfsþróun og færni á vinnumarkaði. Og þið vitið að því að þið skráðuð ykkur nú væntanlega flest að í skráningaforminu að þá gátuð þið tilgreint hvernig þið forgangsröðuðuð vinnustofunum og það gaman að segja frá því að við sáum okkur fært að setja alla í sitt fyrsta val. Þannig að við reiknum með ykkur þar. Kannski eru þið búin að gleyma hvað þið settuð inn, er það ekki? Eins og ég geri iðulega. Og þess vegna höfum við nú prentað upp lista líka, en ef ykkur skráðu sig ekki vinnustofurnar að þá ekkert mál að skipta eða hvað sem en almennt gerum við ráð fyrir að þið séuð í þeirri sem að þið settu sem fyrsta val. Vinnustofurnar fara allar fram á hæðinni fyrir ofan þessa. Þið lappið einfaldlega upp tröppurnar eða takið lyftuna og þá byrja þær að koma. Þær eru merktar en við erum á staðnum og við hjálpum ykkur að finna rétt rými.
En já, ég viss að þessar vinnustofur verða uppspretta fyrir nýjar hugmyndir og samstarf og vona það sannarlega og hjálpar ykkur og okkur að nýta evrópskt fjármagn ennþá betur sem á tækifæri og tengsl á sem bestan hátt. En já, takk fyrir að koma, kæru gestir, takk fyrir að vera með okkur og takk fyrir allt sem þið leggið á mörkum líka í þágu færni þróunar og evrópsks samstarfs á Íslandi. Og mér langar að þakka sérstaklega gestgjöfunum okkar í tækniskólanum hér, já. Það er algjörlega ómatilegt að vera hérna. Við erum svo glöð að hafa fengið þetta tækifæri til samstarfs við ykkur í þessu sögufræga húsi sem að ég veit að mörg okkar hafa aldrei komið í áður, haft það einhvern veginn fyrir augunum og kannski svona smá mystík í kringum það, en hér eru við og það algjörlega fer fram úr öllum væntingum. Og þetta hús er náttúrulega líka bara kannski svolítið tákn fyrir færniþróun á Íslandi í gegnum áratugi. En þar að auki tækniskólinn einn af okkar öflugustu þáttakendum í Evrópusamstarfi, í Erasmus Plus og í Twinning og fer einkar vel á því að vera hér í dag. Mér langar líka að þakka Jakobi Frímanni og Veigu sem ætlar að halda lokaorðin fyrir að hafa tekið svona vel í beininn okkar sem og öllum þeim verkefnum sem ætla að segja frá sínu starfi í vinnustofunum á eftir. Þar með segi ég þennan ársfund settan. Ég hlakka virkilega til að sjá hvað dagurinn ber í skauti sér og óska ykkur góðrar skemmtunar. Takk fyrir. Og þá ætla ég að setja myndband í gang. Örvarnar niður. Og bara rétt að láta ykkur vita, þetta er ekki nýtt myndband, heldur langaði okkur svolítið að taka saman frá ólíkum markhópum, ólíkum tegundum verkefna, allt sem fólk hefur verið að segja okkur í fyrri myndböndum og snýra þeirra færni og hvað Evrópusamstarf, bæði Erasmus Plus, European Solidarity Corps og stoðverkefnin hafa gert fyrir þau í sínu starfi og námi. Þannig að ég prófa hér, og hér er ég. Erasmus-styrkir er fullkomin leið til þess að tengja saman þjóðir í verkefnum eins og í umhverfismál. Þegar þú sér gleðinni í krökkunum þegar þau loksins fá próku nýtt, þá gefur það bæði mér sem kennar það svo ofboðslega mikið en eins og það gefur krökkunum. En það eru oft nemendur sem kannski rekast ekki vel í svona hinu almennu skólastarfi, að þeir finna sig í þessu. Þetta samstarf við ólíkar stofnanir í Evrópu hefur gefið okkur mikið og styrkt okkur í okkar starfi. Með svona alþjóðlegu samstarfi þá bara þú eykur víðsýni og opnar bara hugan fyrir nýjum hugmyndum og við erum sannarlega búin að gera það. Við erum alltaf að búa til eitthvað nýtt. Ég fór í ferð til Ungverjalands, Budapest í snemma þessu ári. Mjög gaman, við vorum sett í 4 verkefni og við vorum 4 nemendur og 2 kennarar samtals. Hver nemandi fór í sitt verkefni og þar af leiðandi vorum við allir svona neyddir til þess að kynnast útlenska fólkinu betur og ég bara kynntist fullt af fólki og eignaðist marga vini. Það virkar líka bara almennt svo mikið sjóndeildarhringinn að kynnast krökkum frá öðrum löndum og að fara í svona lítil skiptinám sem að Erasmus hefur verið að styrkja á alþjóðabrautinni í Vestló og sjá bara alla möguleikana, bara hvað er hægt að gera, þú veist. Bara við komum mörg heim til Íslands bara ok, ég ætla að flytja til Brussel, ég ætla í starfsnám, þú veist, í NATO, skilju, og vorum bara öll ógeðslega spennt fyrir því. Ég heyrði af Erasmus frá Alþjóðaskrifstofu Háskóla Íslands og svo fékk ég líka tölvupóst frá deildinni þar sem þau voru að kynna Erasmus Plus og sérstaklega möguleika fyrir doktorsnema að fara í Erasmus-nám og fá styrki. Róðin mér opinn og í samskiptum þetta hjálpaði mér mikið. Ef maður hefur farið út þá er maður með auka línu til að setja á CV og maður hefur þessa reynslu að fara í nám til útlanda og til Noregs. Ég mæli með að fara í Erasmus og fara í skiptinám almennt. Þú veist, hugmyndin kom náttúrulega frá því að á COVID-tímum þá komist ungmennin ekkert á vinnustæði og það endaði með að við byrjuðum bara okkar eigið verkefni þar sem ungmennin fengu
vinnureynslu og það endaði með að við byrjuðum á okkar eigin garðbeðum hér. Við erum að rækta mat. Við erum að rækta mat og við erum að rækta fullum grænmeti. Og því meira sem hægt að gera því betra. Þú veist, við viljum bjóða upp fjölbreytni handa þeim til þess að geta kannað mismunandi starfsleiðir og líka bara umhverfi. Það er skemmtilegar að saga eða skrúa eða pússa? Mér finnst bara allt best. Það sem að Erasmus gerir okkur kleift að gera, búa til brýr milli landan okkar og geta fært á milli svona bestu flaggskipsverkefnin. Ég er búin að vera 33 ár í kennslu. Ég held að ég væri bara hætt ef ég hefði ekki svona eitthvað svona til hliðar. Það er alltaf gaman að sjá og líta tilbaka í bakspegilinn og skoða skemmtileg verkefni. En Erasmus snýstu þetta ekki aðeins ferðalög eða nám, heldur líka að stíga út fyrir þægindarammann og kynnast nýju fólki og stundum jafnvel neyðismatiðis að kynnast nýju fólki, eins og ungi maðurinn sagði. En þar í svona ferðum verða einmitt til svo dýrmæt tengsl og lærdómur. Undirrituð hér ákvað í flýti í morgun að nýta sér gervigreind og setja fundapunktana mína inn í gervigreindina, en las ekki yfir. Það er að segja engin mennsk yfirferð hjá mér. Við vorum á starfsmannfundi við Rannis og það er það nýjasta komið inn í tali hjá okkur, mennsk yfirferð eða gervigreind. Þannig að mennsk yfirferð hefði þurft, þannig að gervigreindin bjó til eitthvað allt annað á mínum fundablaði. En til að vera alveg viss, þá bara fann ég aðra leiðir, bara notaði færni minni að redda mér. Þannig að ég ætla að bjóða hér upp hann Dr. Jakob Frímann Þorsteinsson, lektor og formann námsbrautar í tómstunda- og félagsmálafræði við menntavísindasvið Háskóla Íslands. Hann ætlar að flytja okkur erindið meira en spor í sandinn, hvernig umhyggja og alþjóðleg reynsla eflir fólk og samfélög. Og þetta er einnig í streymi. Gjör svo vel, Jakob. Já. Nú má maður ekki svo upp í nefið. Ég er bara þekktur fyrir það alþjóðlega, held ég bara. En kæra þakki fyrir að bjóða mér að koma og ég hlakka mikið til að deila með ykkur svona nokkrum hugleiðingum. Og ætli þetta sé ekki bara áfram hérna? Já, þetta er fallegur titill. Þarna sjáum við skuggan af undirrituðum. Hvernig umhyggja og alþjóðleg reynsla eflir fólk og samfélag. En markmið mitt með þessu erindi í dag, heyrist ágætlega í mér, er að hvetja okkur öll til að vinna umhyggjusamari heimi, það sem byggir á þátttöku eða gildi þess að taka þátt í alþjóðlegu verkefnum og takast á við óvissu. Og nám erlendis og þátttöka í samfélagsverkefnum eflir lýðræðisvitund og eykur aðlögunarhæfni fólks. En hvað er það við þessa reynslu sem gerir hann eins mikilvæga og gagnlega og raunber vitni? Kjarninn í þessari reynslu eru tengsl og þau snúa tengslu við okkur sjálf, tengslu við aðra og tengslu við umhverfið. Það farað heiman, að dvelja að heiman skapar reynslu sem getur verið umbreytandi. Uppvaxandi kynslóðir hafa mikla þörf fyrir svona menntun, fyrir svona menntandi reynslu og við hér inni erum bæði meðvituð það veit ég, en við erum líka hluti af þeim hóp sem getur aukið möguleika ungs fólks og í rauninni fólks á öllum aldri að eignast slíka reynslu. Og að læra reynslunni hefur verið mér svona mikilvæg þáttur í mínu lífi og ég hef lagt ríka áherslu það í kennslu og bara störfum mínum á vettvangi á reynslu með að nám og beita ígrundandi starfsháttum í líf og starfi. Og að vera vakandi, meðvitaður og athugull gerir lífið ekkert endilega einfaldara en það veitir okkur dýpri lífsfyllingu. Ég var spurður, það var eitthvað að spjalla mig í aðdraganda fundarins og hún var að tala Kobba og ég kallaði raunverulega Kobbi. Og svona kynni ég mig, ég er skáti, þar mótaði mér mjög mikið. Ég er grunnskólakennari mennt og starfa lengi í frístundastarfi, í félagsmiðstöðum og í ferðaþjónustu.
Ég búi í Reykjavík, á Sauðárkróki og í Edinborg. Ég starfi í Háskóla Íslands og er eigandi og þjálfari hjá Kvan. Ég er pabbi og hef verið virkur í félagsstarfi og tekið þátt í fjölmörgum Evrópuverkefnum. Og þetta nú mynd held ég á sömu tíma ef þú varst held ég í Þróttum, þá var ég að vinna í Siglunesi og þessi ungi maður með snúðinn hérna er að bara eiga sitt besta augnablik þennan daginn. En þó ég leggja áherslu á mikilvægi reynslu meðanáms sem byggir á eigin reynslu, þá er það líka margt sem þetta læra bókum. En það eru draga sama reynslu annarra og þekkingu annarra. Og mér langar aðeins að tala út frá þessum bókum meðal hans í dag. Og þetta eru 4 bækur. Það er hérna fræðaflokk og rithöfundar sem að rannsaka og fjalla það sem lýsa má sem umbreyting á samfélögum. Og þessar bækur allar fjalla það að samfélagi er að umbreytast og þessi breyting nær til tengsla fólks og tengsla okkar við náttúru og hvert annað. Og þeir birtast meðal hans í skrifi í bókinni nú er ég að missa mig hérna þess. Já, Kvíðakynslóðin eftir Jonathan Haidt sem kom út 23, Horfin athygli eftir Johan Hari sem kom út 25 í íslenskri þýðingu og nokkur eldri bók sem heitir Last Child in the Woods og eftir Richard Louv og markaði nokkur tímamót. Og svo er 4. bókin sem ég bara rétt stikla á hér í upphafi. Hún heitir Together og hún er eftir fyrrverandi landlæknir Bandaríkjanna sem var landlæknir í held ég 8 ár og skrifaði mjög merkilega bók sem heitir Together eða Saman. Og hérna kjarnaboðskapur í þeirri bók er að sambönd okkar við annað fólk eru hornsteinn heilbrigðis og hamingju. Og mér þótti mjög athyglisverða að þessi aðili sem hefði verið að vinna með svona stóra þætti varðandi heilbrigði heillar þjóðar og þegar hann er að skrifa bók það hvað eru svona stóru skilaboðin, þá eru þau það að vera saman og að forgangsraða mannlegri nálægð. Ef við gerum það, þá aukum við lífsgæði okkar og samfélagsins alls. Og þessi bók meira að segja með mjög góðum svona heilræðum í lokin. En mér langar aðeins að staldra við þetta hérna. Það er hérna svona okkar hlutverk sem dyraverðir. Og svo er ég að reyna að kynna önnur hugtök sem er svona andstætt að vera dyraverðir. En í félagsvísindum er oft talað svona gatekeepers sem að stjórna því hverjir fá ákveðin gæði og hverjir ekki. Og við sem kennarar eða educators eða fræðarar, við erum oft í þessu hlutverki. Og ég er að draga fram í erindinu mínu þessi hin hlutverkin. Hvernig líst ykkur á gáttaopnari? Hann fjarlægir hindranir og tryggir að dyrnar séu öllum opnar og hóða bakgrunni eða stöðu eða tækifæris smiður. Hann býr til möguleika að það sem þeir voru ekki fyrir og smíðar vettvang eða verkefni fyrir ungt fólk. Svo er að brúasmiðurinn, hann tengir saman ólíka heima, skólan og alþjóðlega samfélagið og atvinnulífið. Eða vegvísirinn, veitir leiðsögn og hvatningu, svo ungu fólki geti sjálf nýtt tækifæri sem bjóðast. En mér langar aðeins að kannski koma þessu aftur svo í lokin. En mér langar aðeins að velta fyrir hvernig verðum við gáttaopnarar. Þetta er svona nafn á okkur jólasinn held ég. Og af hverju er það mikilvægt? Og þá langar mig aðeins að renna í þessa bókana Kvíðakynslóðin sem kom út á síðasta ári á íslensku. En henni fylgir það er mjög öflug vefsíða sem er mjög mikið heilræði fyrir okkur sem foreldra og kennara og þeir sem eitthvað stofnanir og samfélagi held. Og hún hefur haft gríðarleg áhrif meðal annars þessar lagabreytingar í Ástralíu og víða takmörku samfélagsmiðla sprettu mikið upp úr þessum rannsóknum. Og hann, Jonathan Haidt, er félagssálfræðingur og ætlaði að skrifa bók af hverju bandarískt samfélag er að svona splundrast, er að svona hvað maður segja, það verður svona þessi klofningur á samfélaginu. Og fyrsti kaflinn átti að vera ungt fólk og svo endaði bókin að vera bara ungt fólk. Því hann sá að það er eitthvað rosa mikið að gerast hjá ungu fólki. Og hann talaði að við gerum bernskuna beintengda sem við skapa faraldur geðrænna sjúkdóma. Og hann segir að flytja bernskuna yfir í sýndarheim hefur raskað félagslegum og taugafræðilegum þroska.
og þessi breyting hefur leitt til aukins félagskvíða, svefnskorts, athyglisbrests og fíknar. Og hann talar mikla breytingu sem gerðist á þessu tímabili 2010-15. Varðandi, og svo að því ég kem svona úr, ég kalla mig stundum útigangsmann, ég tala fyrir gildi þess að þessi sem við lærum fyrir utan skólan, utan skólastofuna eða úti í náttúrunni og það þetta mitt lítast heilmikið að því. En hér dregi athyglinna grafi sem í þessari bók og fjallar hvernig börn verja sínu tíma daglega frá 75 til 2015 og þá sjáum við aukning á skjánotkun, íþróttum og heimavinnu. Ég hef ekki sýnt syni mínum þetta, hann myndi ekki geta kvartað við þessu. Og en dregir félagslegu samskiptum utan heimilis og að vera út að leika. Í rannsóknum hjá Rannsóknir og greining og þegar unglingar á 2000 til 2016 voru spurð hvað vertu mikið í útivist og það voru fjallgöngur og útilegur og þá var þessi breyting. Árið 2000 þá sögðust 4,5% barna vera stunda útivist einu sinni í viku eða oftar. Og nokkur sinnum í mánuði eða ári fækkaði úr 40% í 2,5% og nánast aldrei stunduðu nánast aldrei útivist, þeim fjölgaði úr 55% í 97%. Og þetta á sama tíma að það svona útivist að sprengja á Íslandi. Við miðaldarhópurinn, við flykkjumst út og finnst það rosalega gaman. Og það orðið stéttaskipting í þessum athöfnum. Og útivist það bara að vera í náttúrunni. Og ég held að þetta sé alvarleg þróun. Í þessari bók Kvíðakynslóðinni þá leggur Jonathan Haidt áherslu á 3 svona leiðir. Og það eru mjög mikil umræða þessa fyrstu, afturkalla símatengda bernsku og við erum að tala að banna samfélagsmiðla og banna síma í skólum. Og ég ekkert mjög upptekinn að ég ætla ekki mikið að beina fókus á það í dag. Ég held að samfélagsmiðlar og að vera á þeim hafi heilmikil áhrif en ég ætla að vekja athygli á þessu hinum 2 ráðunum hans. Það að endurvekja leiktengda bernsku og ég held að við getum alveg skipt út bernsku bara fyrir að setja leik inn í okkar líf og hvað það sem þessi athöfn gerir fyrir okkur og svo endurheimta lífið í raunheimum. Og það skipt út skjátíma fyrir raunverulega upplifun með vinum og sjálfstæðar athafnir. Þannig að takmarkanar á tækjanotkun líti ekki út fyrir að vera skortur heldur opnun og heimi tækifæranna. Og ég held að við höfum að fara að tala miklu meira það að við ætlum að auka frelsi, við ætlum að auka möguleika en að vera svona fókusera á það hvað við ætlum að minnka. Og hann talar mikið fyrir og dregur fyrir rannsóknir út af gildi frjálsleiks sem felur í sig ákveðna áhættu. En nútíma samfélag hefur dregið úr áhættunni og ég alveg bara sem foreldri partur af þeirri þróun. Og svo frelsi til að ferðast á eigin vegum. Og ég kenni í háskóla og þar fæ ég náttúrulega fólk á aldrinum kannski 19 ára til 50 í nátt til okkar og ég skynja ákveðna breytingu sem að ég tengi mjög vel þegar hann að skoða á svona þörf ungs fólks fyrir að vera örugg. Og hér hef ég skrifað smá niður Það tala börn sem upplifa ekki smá áföll eða mistök snemma á lífsleiðinni munu síðar tekist á við stærri áföll. Og þegar internetkynslóðin kom í háskóla fylgdu auknar kröfur örugg rými og viðvörun mögulegt áfall. Það kallað trigger warnings. Og þannig að viðhorf til tjáningar og öryggis breyttust. Og Haidt hann tengi þetta við öryggis áhyggjur velviljaðra foreldra og kennara sem drógu úr óeftirlausum frjálsuleik sem leiddi af sér ungmenni óundirbúin fyrir raunverulegar aðstæður. Og ég held að þetta séu svona kjarnin oft í þessari reynslu sem að eignast til að teka fer erlendis eða teka þátt í alþjóðlega verkefnum. Það meiri tækifæri að finna fyrir þessu. Og Jean Twenge sem hann vitnar mikið til, hún sálfræðingur og sérfræðingur í kynslóðamun, útskýrir að margir nemendur nú á dögum telja að þau eigi að vera örugg.
Ekki bara fyrir bílslysum og kynferðislegu ofbeldi, heldur einnig fyrir fólki sem ósammála þeim. Og þetta rosa alvarlegt, ef við getum ekki verið með fólki sem ósammála okkur. Og það held ég sé líka kjarninn í þessari reynslu þegar við hittum fólk sem öðruvís en við og kemur með önnur sjónarmið við. Og ég á svona fullt að, bara eitt kemur til huga þegar ég fór að ræða hvalveiðar og bara alveg dálítið ólín í því. Og ég kynnti sjónarmið annar hvalveiðar og hvað hvalur Og svo fór ég eins og til Kanada og ég held að vera í flestum skólastofum í Kanada stór svona mynd yfir öllum töflunum lífríkið. Og það sem táknaði lífríki í heiminum var hvalur. Það var bara myndin af þetta tökk fyrir öll dýr í heiminum. Og þegar við segjum að við viljum drepa hvali, þá erum við ekki bara að drepa dýrið, heldur við að drepa ákveðna hugmynd. Og ég þurfti að fá samtal til að skilja þetta. En þetta hérna, það svona mismunandi hugafar sem ungt fólk að koma og þetta þessum svo mikið af þetta, það sem þið eru að gera. Og þau koma inn í háskóla, sum koma með þetta viðhorf, þau eru svona með könnunarham, þau eru í discover mode. Þau eru að leita tækifærum, þau eru svona barn í nammibúð og þau hugsa sjálfstætt og þau segja ég vil vaxa. En í vaxandi mæli kemur ungt fólk í háskóla í svona varnarham. Þeir skima eftir hættum, þau eru með svona skortshugafar, þau verða að halda fast í hópinn sinn sem þau kynnast á fyrstu dögum í skólanum og það mitt heimi og þau verja hvort annað og þau hugsa ég vil vera öruggur. Og þetta hugafar dregur möguleikum á að læra. Þannig við þurfum einhvern veginn að vinna með það, við þurfum að breyta þessu hugafari. Og myndirnar hérna á móttöku nýnema í tónlist og félagsmálafræði og þeir sem geta haft áhrif á það, þá eru umsóknir opnar í þetta nám. En hvernig gerum við þetta? Hvernig kennum við það sem erfitt að kenna en það hægt að læra? Hvernig kennum við það sem erfitt að kenna? Og nú langar mér að biðja ykkur að tala það, hvað það sem erfitt að kenna? Og hvað kemur í hugan? Og diskutera það þessi sessunitin, eða snúið ykkur við eða eitthvað. Hvað erfitt að kenna? En sem samt mikilvægt að læra eða kunna. Já, gerðu það. Nú langar við að biðja Evu að labba hans á milli. Hverjir vilja tjá sig? Hvaða færni eru þið að ræðum sem erfitt að kenna en mikilvægt að læra? Hver vil tala? Já, þarna kemur ein hönd. Ég skal byrja. Við vorum að ræða, og það er kannski það sem að okkur fannst að það ofsalega erfitt að kenna eitthvað sem gengur gegn þinni skoðun, því sem er búið að innprenta þér síðan varst barn. Svona hlutirnir að vera og svo einhver annar að kenna eitthvað annað. Það sem ég Mér hefur kennt þetta. Það er erfiðast að aflæra. Og það tengist viðhorfum til dæmis, mjög sterkt.
Það er mjög erfitt að kenna, hvað maður segja, þegar maður kynnist fólki frá öðrum löndum þá er einhvern veginn allt öðruvísi lífssýn og svona hvað er rétt og hvað er rangt og þá fær mann til þess að svona opna augum fyrir að það sem að maður kannski telur rétt og rangt, það er ekkert endilega rétt. Svo tengdi gildismatið okkar. Ég held að það sé ekkert svo erfitt að kenna, þú þarf bara að nota svo mismunandi aðferðir. Ef þú bara opnar toolboxið og beitir alls konar aðferðum, þá getur þú kennt allt. Þannig að þú átt ekki að horfa á það að það sé erfitt að kenna eitthvað. Fleiri hugmyndir? Einu viðbót. Herrum, geggjað. Athugum hvað hvort að það sem ég fjalla eftir dreif okkur betri athygli að þessu. En með reynslunámi í raunheimum og með villtri kennslufræði sem við þýðinga á Wild Pedagogies sem ég hef búin að vera ég er mjög áhugasamur og meira segja var svo lánsamur að ég leiðbeinandi doktorsnema sem að pæla í villtri kennslufræði. Það heitir Kimberly og þar sem útivist og ævintýri eru nýtt til að þjálfa þrautseigju, umhyggju og athygli. Ég held að þessi séu til dæmis 3 færnir, þrautseigja, umhyggju og athygli, að það sé að halda athygli og fá áhuga á einhverju sem flókið að kenna. Það er hægt að læra. Ég held til dæmis að það sé mjög erfitt að kenna þrautseigju inn í kennslustofu. Og það er erfitt að gera það með glærum og með fyrirlestrum. En að fara úr sambandi til að ná sambandi. Og þetta hef ég notað heilmikið í minni eigin kennslu. Ég elska þetta svæði. Þetta er svæði sem er mjög kært. Ég byrjaði að koma bara sem unglingur og þetta er Hreysi upp á Hellisheiði. En þetta er mjög lélegt símasamband. Og þetta fer ég með nemendur og það er þegar við gerum alls konar sem er stórkostlegt í náttúrunni en oftar en ekki þegar við komum heim og við förum yfir svona highlights þá er það bara já, ég var bara að vera ekki með síman, bara hafi breytt öllu. Og ég komst til dæmis að því sagði ein sem var mjög á móti því að við vorum svona síma, þetta var svona símalaust og hún fekk undan það að mér að sjá því að hafa síman með sér sko. Og menn er alveg hættar að kvarta yfir því þeir sem eru á móti símanu, þau eru ekki að tala já, ég á aldraða móður eða unga börn sem þurfa að ná mig. Það er bara, þau fara bara beint í þetta. Já, ég bara get ekki sofnað eins og hlusta á eitthvað. Eða ég fer alltaf á TikTok áður fyrir að sofa. Og við erum háskólanemendur sko. Og en hún komst að því að hún þyrfti ekki að segja öllu frá því, hún þyrfti ekki að segja öllu frá öllu sem hún gerði. Og mér finnst það alveg erfitt að vera að lifa þannig að allt sem ég geri ég þarf að útvarpa því eða miðla því. Jonathan Haidt, 2 ár síðan gaf út þessa bók og hann segir þarna hugsun mín hefur breyst síðan kvíðakynslóðin kom út. Í henni hafði ég helst áhyggjur af geðheilbrigði og hann talaði mjög mikið um það. Það sem ég komist að þessum 2 árum sem bókin kom út er mikilvæg og starra vandamál sem athyglisbrot eða attention fragmentation. Það er að segja, ef við getum ekki haft athygli á einhverju yfir lengri tíma, þá er svona forsendan svo mörg okkar brostin. Það er svo margt sem við kallar á athygli. Bara það að verða ástfangin, eða verða kynnast einhverjum, eða læra eitthvað, þá er þetta kallar þetta á að við þurfum að geta haft athygli á einhverju. Og þetta tengir aðra bók sem ég er mjög hrifinn af og hann er svona eiginlega blaðamaður, Johann Hari, og hún fjallar það að hann ákveða leggja frá sér síman og vera bara með takkasíma og fara á okkur eyju á hvern tíma sem var alveg mannlíf og allt það. Og svo var hann bara að skoða hvað áhrif þetta hefði á sig. Þetta er bara frábær bók og að veita athygli eða viðhalda einbindingu og taka eftir er vaxandi áskorun fyrir marga. Sundruð athygli, talar hann skerðir ekki aðeins líf einstaklings, heldur skapar kreppu allt samfélagið. Og truflun, sérstaklega sú sem stafar af stöðugu aðgangi að internetinu, hamlar getu okkur til að hugsa djúpt. Og þetta held ég að svo margt við það sem þau verkefni sem Erasmus er að skapa og við erum að tala hér fyrir sem að
held ég vinna með þetta. Hér nú einn fyrirverandi starfsmaður Rannís og þingmaður okkar, Guðmundur Ari, og hér kemur smá innan viltu kennslufræði. En það sem menntunarleg nálgun sem að því að endur skilgreina samband mannsins við náttúru eða umhverfi. Og náttúran gerð af samkennara. Og hún svona krítísk, hún sprettur meðal annars upp á því að við sem samfélagi höfum hannað skóla og mörgur æskulisstarf og frístundastarf sem við algjörlega brugðist í því að kenna okkur að lifa með sjálfbærum hætti. Og við verðum að fara að horfast í augu við það, af hverju það? Af hverju að hafa grunnstoðir menntunar á Íslandi sjálfbærni? Af hverju erum við ekki að lifa með sjálfbærni? Af hverju tekst okkur þetta ekki að kenna þetta? Af hverju tekst okkur ekki að læra þetta? Ég veit ekki hvernig á ykkar heimili en ég býð með ungu fólki. Það ekkert brjálæðislega gott að flokka plastið eða pappírinn. Það bara, já þú veist, ég einhver lögga í þessu. En samt fengum við bara rosa góða þjálfun í Laugarnesskóla, þar sem allt flokkað og maður á að slökkva ljósin og það eitthvað græni skref en það bara, ég ætla ekki að fara meira í það, hérna sjáu þessu mynd á henni svona framann. Það fyrir ekki elsku dýr sem muni, en hérna frábær heimasíða Wild Pedagogy sem ég hveti ykkur til þess að kynna ykkur og ef þið viljið pæla meira í því þá ég alltaf til í kásopa. En umhverfið það sem við erum að læra af. Þess vegna held ég að þessi hugmynd færibandinn skólan, hún svo takmörkuð og við þurfum að færa nám í maksandi mæli út í samfélagið. En þá umhverfið hefur mismunandi áhrif. Þetta var náttúrulega kósí og þetta alltaf annað og eftir að labbaði svona úði þá vorum við öll blöyt inn að beini og allir farangur nokkur blöytur. Og þá verður til ykkur annars konar reynsla sem oft erfitt að glíma við og við reynum að forðast en kennir okkur mikið. Þetta líka annað umhverfi. Við erum eyþjóð og af hverju ekki miðlægt í okkar menntun að lifa sem eyþjóð? Af hverju strandmenning og að vera á hafinu og í hafinu ekki miðlægt í því sem við erum að gera? Af hverju þetta eitthvað svona bara auka? Og það gott að tala þetta í stýrimannaskólanum. Og ég dálítið stoltur að því pabbi var í þessum skóla og var stýrimaður. Þannig að ég var dálítið, þegar ég horfði á þetta púlt, kannski fór hann upp á þetta svið þegar það fór ég að hugsa. Þannig hér eru gríðarleg tækifæri og en nú ég fyrir svona bráðum að sigla í land, en það þetta með umhyggjuna. Og þegar ég fór að vinna mínu meistaraverkefni fyrir allmörgum ára síðan, þá fór ég að fylgjast með unglingar sem löbbuðu Laugaveginn. Og ég fór að skoða því af hverju urðu ákveðnar breytingar á þeim sem hópi sem einstaklingum. Og þá fannst mér kenning Neil Noddings umhyggjuna gagnast mér mjög vel. Og hún talar að umhyggja á þessum 4 sviðum. Það umhyggja fyrir sjálfum sér, umhyggja fyrir nákomum öðrum, umhyggja fyrir fjarlægum öðrum og umhyggja fyrir hugmyndum og náttúrunni og hlutum. Og hvert þetta svið skiptir máli. Þetta má ég segja umhyggja fyrir sjálfum sér og nákomum öðrum þetta heimasvið okkar. Við lærum þetta oft innan fjölskyldunar, innan skólans, innan félagsstarfsins sem við erum í og svo þetta umhyggja fyrir fjarlægum öðrum held ég sé risamál í öllu Evrópuvinu. Við þurfum að skilja sjónarmið og kynnast þessu fólki. Og þá þurfum við að tengja. En hvernig kennum við umhyggju? Ég var að vonast til að þetta umhyggja kemi inn að þegar við vorum að tala saman. Og hún kemur laust á því. Og mér langar að segja ykkur á því. Hér kemur en þetta fjallar allt tengsl. Það kjarninn í þessu. Tengsl við sjálfa sig, tengsl við aðra. Og ef athygli, við erum með erfiðleikum með athygli og við erum með erfiðleikum með tengsl. Við þekkjum bara það að ég þekki það þegar ég verið að hvetja nemendur mína til þess að hringja út. Nei, ég ætla ekki ónáða fólk. Ég get sendið skilaboð, ég hringi ekki fólk. Og heimili vinkonu minnar unglingur og það hringdi eitthvað dyrunum og hún nefndi ekki til dyra og sagði getur ekki að fara til dyra. Ég ekki að fara að opna fyrir mig einhverju sem ég veit ekki hver Hvað meina, ef þú ert einn heima, opnar þau ekki? Nei.
Veist það, ok. Enda í svona rannsóknum og þurfum að ná til ungs fólks. Við náum ekki til þeirra, en þau svara ekki í hringingum. Fyrir einhver svona rannsakandi ætlar að spyrja þau út í hag ungs fólks og þau svara ekki kannski tölvupóstu frá ókunnugum og svona. En ok, nú ég byrjað að ranta aðeins. En ok, en þetta eru tengsl. Og hvernig kennum við umhyggju? Og hér kemur þetta. Það gert með 4 aðferðum. Það svona 4 þættir sem eru key í þessu. Fyrsta lagi við sem fyrirmynd. Og það hluta því sem ég sé þegar ég að vinna með börn úti, ungt fólk og þeir sem ég að vinna náum með að nota úti ná mikið í skólastarfi. Það svo mikið tækifæri fyrir óumbeðna hjálpsemi. Bara að lána vettlinga, lána nesti sitt, hjálpa yfir læk og sýna umhyggju í verki. En fyrst það að við þurfum að vera fyrirmyndi mikilvæg í þjálfun umhyggjur en hún grundvallaður atriði í þjálfun umhyggjunar. Við segjum ekki börnum hvernig á að vera umhyggjusöm. Það ekki hægt að halda fyrirlestur þetta. Heldur sýnum við þeim það með því að byggja upp umhyggjusöm tengsl við þau. Í þessu felst ekki einungis að sýna, heldur einnig að veita þeim þá tilfinningu sem fylgir umhyggjunni. Og hún hérna, hún kemur einhvern veginn hérna að þegar einhver og til dæmis mitt uppáhalds hópefli, það að elda saman. Að elda fyrir einhvern og leggja borð fyrir einhvern annan bara rosalega umhyggjusöm athöfn. En þú þarf tíma til þess. Þessi mótun sérstaklega mikið á ungu börnum sem ennþá hafa ekki þroska til að sýna umhyggju. Og svo samræðan, hún þarf að vera opin, þetta þessi dialóg og það að sama í þessu óformlega vettvangi sem við erum átt að skapa svo mikið rými fyrir samræðuna. En hún ekki mikið hér í okkar hérna og oft sem kennari upplifi ég svona skort á samræðu. Að því ég í svona fyrirlestra hamekkurum. En henni finnst að leita skilningi, hluttekningu og þakklæti. Með samræðinu segjum við það sem við sýnum sem fyrirmyndir. Samræðan gegnir einnig því hlutverki að tengja okkur saman og viðhalda umhyggjusömu tengslum. Og þessi díalóg hérna, þetta ekki viðtal, þetta eitthvað skræni, ég veit ekki allt hvert samtalið að leiða mig. Það verður að vera þannig opið. Og svo æfingin. Og það það líka sem gerist náttúrulega mjög mikið í alþjóðlegum verkefnum, að við erum að æfa okkur. Þannig að þess afstæð og hugafarð viðhorf, og það kom að sinna þetta hérna áðan, mótast að hluta til að minnsta af reynslu. Við þurfum að kynnast einhverju með annað viðhorf, annað gildismat en við, stundum staðfestu við í okkar eigin gildismati, stundum opnast hugun, já, ok. Og með æfingu öðrumst við þjálfun í að hegða okkur með ákveðnum hætti. Og svo ég tekið dæmi með hermenn og lögreglumenn og þeir haga sér með ákveðnum hætti og það þjálfuð hegðun. Þannig við getum þjálfa líka, ég veit ekki hvort ég sé að segja að þetta sé neikvæð hegðun hjá lögreglumönnum og hermönnum, en þeir birtast okkur með ákveðnum hætti. En við getum þjálfa til dæmis mikið sama hegðun. Ok, og svo staðfestingu. Við þurfum að laða það besta fram í öðrum en við þurfum að sýna það að við sjáum það. Og það 2 hjóladæmi sem ég ætla að segja ykkur hérna í þessu. Annars vegar af hálendisferðunum sem ég var að rannsaka á þessu tíma, að þá var, hérna ég fylgdist líka með mér hjólaferðum hálendið. Og einhver tíma voru bara búin að vera mjög slæmt veður og kennararnir voru bara að taka megin hluta hópnum hérna í hús og það var ákveðin hópur eftir. Eða ekki eftir, ég þurfti að fara held ég undan, ég man ekki hvernig það var. En allavega, kennarinn treysti öðrum nemanda fyrir það að koma hópum heilu og höldnu heim. En því við erum að deila ábyrgð líka með þeim sem við erum að kenna að vinna með. Og hann fekk einmitt árið setna, nokkrum mánuðum setna þegar hann útskrifast úr grunnskóla fekk hann viðurkenningu sem hetjuskapur á hálendinu fyrir að hafa komið samnemendur sínum í gott skjól og kennarinn vissi það. Ég að vinna upp í háskóla og það meðal annars fólk í diplómanámi, fólk með þroskahömlun og við vorum einu sinni að hjóla upp í Heiðmörk og staðar og við vorum svo að fara heim. Og ég var náttúrulega búinn að missa algjörlega stjórn á tímanum og við vorum allt of sein. Þannig ég segi bara hann í Árbænum, nú bara skipti leiðir og við hjólum bara heim og það var eitthvað hann, ég hef ekki hugmynd hvernig ég var að komast niður í miðbæ. Og það var þessi nemandi í diplómanámi með þroskahömlun sem var langfærastur í hópnum og ég sagði, þið bara fáið leysir frá honum í bæinn, ég veit að hann þekkir þetta. Og hann kom heil og höld í bæinn.
Og það þetta að við erum, og svo þarf ég að staðfesta þessa hegðun. Ok, en hindranir og hollráð í lokin. Þetta eru heilræði frá Jóð, það sagði Jonathan Haidt og Jakob Frímanni. Og þetta hef ég dregið saman úr bókin hans og hann talar til dæmis þetta hjóla. Þetta eykur frelsi. Við þurfum að taka bílpróf, að axla ábyrgð og hafa hlutverk á heimilinu. Þetta líka viðhorf sem geti tengt bara víðar en kannski akkur nákvæmlega hlutverk hér. Vera með vinum í raunveruleikunum, vinna utan heimilis, hafa skilgrænt svæði svona án tækja, svona zone, hvað heitir þetta? Eitthvað zone free eitthvað. Fá tækifæri og taka ábyrgð. Og það að vera leiðtogi, taka þátt í skátastarfi, vera sjálfboðalið og allt þetta. Passa, vera í sumarbúðum, vera skiptinemi. Hann talar heilmikið það í bókinni. Og svo þýddi ég Big Thrill in Nature sem gæsahóð í grænni náttúru. Og þá talaði það tímalengd skiptimáli. Og ég reyna að tala fyrir því að náttúran tæki sem að þjálfar marga af mikilvægustu færnum á 21. öldinni. Færni sem við getum ekki þjálfa með öðrum hætti en að vera í náttúrunni. Og svo að taka pásu og gera eitthvað annað en að fara í skóla. Fyrir ekki Háskóla Íslands. Ok. Þessi bók kom út 2005 og allir miklu tímamótum og þetta tilvitnunin úr henni. Samfélagið að kenna ungu fólki að forðast beina reynslu af náttúrunni. Og þessi kennsla fram í skólum, fjölskyldum, jafnvel samtökum sem helga sig útiveru og bundin í laga og reglugerða samfélag margra landa. Stofnanir okkar, hönnun þéttbýlis og menningarbundi viðhorf tengja náttúruna ómeðvitað við endurlokaða dauða en aðskilja útinnist frá ánægju og næði. Og ég tengi brjálæðislega mikið við þetta. Því mér svo margt í okkar, við höfum til dæmis útivistartíma. Við setjum curfew á börn, við með ekki vera úti eftir ákveðinn tíma. Og það bara allar nokkur þjóð sem gerir þetta. Að þau erum að verja þau. Nú á að fara að loka hluta heiðmörkur til að vernda vatnsbólun okkar og loka mögulegum okkar að njóta þessara náttúruauðlinda sem þar eru. Þetta náttúrulega bara ekki í lagi, sko. Og en við förum aftur í upphafi gáttaopnarann, tækifærismiðin og brúarsmiðin. Hvernig getum við verið ekki sá sem dyravörður og stoppar fólk frá því að eignast reynslu, heldur við ætlum að vera þessi vegvísar. En meðvituðum að það er svo margt í okkar struktúr sem hefur verið þróað þannig að það hindrar þetta. Þannig þið verða að vera þessi byltingasinnar. Og þetta þetta sé bara næstu í bara loka glæran. Með því að virkja athyglina, ég held að hún sé risamál, og læra með náttúrunni mörg við spor sem hafa varanlega áhrif á okkur sjálf og samfélagið. Takk fyrir mig. Takk kærlega, kæri Jakob. Kannski ef að það eru spurningar til Jakobs. En erum við með auðvitað fullt af tækifærasmiðum og hvernig var gatekeepers. Einhverjar spurningar til Jakobs? Og skoðanir, með líka deila skoðanir, með vera ósammála með ég elska það. Það getur við að hættu þess að fyrir þig, er það ekki? Jú. Já, ég vill ekki. Já, þetta er klassískt. Engar spurningar. Annars auðvitað bara gefst tækifæri til að rappa við Jakob eða Kobba eins og ég kalla hann í kaffinu. En þá erum við einmitt bara að skella okkur í smá kaffi og svo hefjast vinnustofurnar 2:30. Þær eru upp á næstu hæð hérna fyrir ofan. Þær eru merktar. Nú ef að þið eru eitthvað velta fyrir ykkur í hvaða stofu þið eruð og voru búin að skrá ykkur, þá þarna hjá kaffinu hanga uppi stofurnar. Og eins ef þeir voru ekki búin að skrá ykkur þá bara labba upp og bara velja ykkur það sem hendar ykkur í dag. En ég segi bara takk aftur kæri Jakob og og erum við ekki bara öll að fara út að leika í dag? Heyrðu, takk aftur. Takk fyrir. Kæru gestir, ég ætla að fá að biðja ykkur að setjast aftur. Það líður fljótt að lokum þessa dags en við erum ekki alveg hætt.
Ég vona að þið hafi lært eitthvað í vinnustöfun ykkar og miðlað og bara bætt ykkar færni í að takast á við ykkar daglegu störf. En áður en við fáum loka erindið, þá ætlum við rétt að fá smá svona, að fá að heyra aðeins bara frá þeim frábæru samstarfskonum mínum sem héldu utan vinnustofurnar og ég ætla að biðja þá fyrst hana Huldu Hrafngilsdóttur sem að eða var í stafrænni færni í nám og kennslu. Hún ætla bara svona rétt að segja okkur svona hennar upplifun og frá hennar vinnustofu. Gjörðu svo vel, Hulda. Já, komið þið sæl. Við vorum í mjög fámennri vinnustofu en sköpuðust mjög góðar umræður. Við fengum 2 aðila til að kynna fyrir okkur fyrst. Það er Auðbjörgu Björnsdóttur frá kennslumiðstöð HA sem sagði okkur frá þeirra Erasmus Plus verkefnum og sérstaklega einu sem snerist stafræna færni, starfsfólk og kennara á háskólastigi. Og síðan var það Már Ingólfur Másson sem er kennari í Vallaskóla í Árborg á Selfossi og hann er líka ítvinningssendiherra, ekki meira en minna, og sagði okkur mjög mikið frá ítvinning og líka bara hvernig alþjóðasamstarf hefur byggst upp í Vallaskóla síðustu árin. Og síðan vorum við með umræður og það sem helst stóð upp úr voru þessi verkfæri sem hægt er að nota til þess að auka stafræna færni hjá starfsfólki. Þar á meðal eru hæfnirammar eins og DigiComp Edu og sjálfsmats kvarði, ég er ekki sérfræðingur, þetta er selfie, þar sem fólk getur nota til að meta sína eigin stafræna færni og líka stofnanir. Og síðan, bara líka hvernig hægt er að nota ítvinning til þess að bæði nota sem tól til að vinna saman og leita að samstarfsaðilum. Þannig að ég vona að ég sé ekki að gleyma neinu, ég reyndi að hripa niður. Eitt lykilatriði sem það var ein spurning frá þátttakanda, hvernig maður fær kennara til þess að taka þátt í Erasmus Plus eða alþjóðasamstarfi, af því að það er víst eitthvað rosa erfitt. Og Már var nú ekki lengi að svara því og sagði að lykillinn að því er að bara að byrja, senda út hópa og þá fer fólk að spyrja, hvernig komst þú, akkur varstu þú á Spáni eða hvað varst þú að gera þarna og hvernig kemst ég líka út, og þá bara viltu vera með í verkefninu. Þannig að senda hópa út er víst lykillinn að láta þetta kvisast út. Ég vona að ég sé að fara rétt við. Þannig Takk kærlega, Hulda. Svo var það vinnustofa lýðræði og fjölmenningafærni og það var Miriam Petra Ómarsdóttir Avoat og hún ætlar aðeins að segja okkur frá niðurstöðum eða svona hugleiðingum. Já, ég vissi ekki að ég ætti að taka punta það sem væri verið að tala á minni vinnustofuna. Ég ætla bara að reyna að rifja þetta upp. Ég var með vinnustofu lýðræðis og fjölmenningafærni. Við fengum 2 flott verkefni til þess að segja frá og þrátt fyrir að þau væru svolítið æskulýðsmiðuð og þá var það von mín að þau sem væru ekki úr æskulýðshlutanum en sætu vinnustofuna fengju samt einhvern innblástur það hvernig svona Erasmus-verkefni geta nýst í fjölbreyttum hópi fólks og líka bara til þess að efla þessa lýðræðisvitund. Og verkefnin sem voru frá Rauða krossinum og það var verkefni þar sem hópur flóttafólks og starfsmanna frá Rauða krossinum og samtökum þetta voru 3 lönd. 3 að 4 lönd sem tóku þátt, þar sem þau voru að koma með hugmyndir það, unga flóttafólkið var að miðla sínum hugmyndum hvernig
hvað gert rétt þannig að þeim líður eins og þau séu velkomin og hvað ekki gert rétt þannig að þeim líður ekki velkomnum í þeim samfélagum sem þau búa í. Og verkefnið var, þau fóru á milli landa, þannig að það var svona líka áhugavert að sjá hvernig styrkurinn nýttist í til dæmis kostnað vegna vegabréfsáritana og svona ýmislegt sem þau gátu nýtt sér sem var mjög inngildandi og gerði fólki kleift á að fara milli landa sem hefur ekki oft tækifæri til þess, sérstaklega í þeirri stöðu sem það í. Og hitt verkefnið var hinsegin landsmót sem að Samfés heldur, þar sem ungt hinsegin fólk á landinu hittist og kemur svona sínum skoðunum og umhugsunarefnum á framfæri og færa bara valdeflast í öruggu umhverfi þar sem að þau geta eflt færni sína og tala fyrir fram að fólk og þar sem að þetta skilaði sér svona til dæmis var að þau voru eins og Sigmar sagði kannski hætt að ganga með fram veggjónum og farin að vera til í það að bjóða sig fram í eitthvað nemendaráð í sínum skólum. Og svo vorum við að ræða hóparnir sem að mynduðust í vinnustofunni voru að ræða hluti eins og bara hvaða sem að þau að gera í sínu starfi eða langar að gera í sínu starfi og það var meðal annars bara hvernig á að efla inngildingu almennt, hvernig á að ná til hópa sem að koma ekki en maður kannski mjög til í að koma inn í verkefni og hvað þetta að gera í því líka að svona nú ég alveg búin að tapa þræðinum, ég var að fara að segja eitthvað voðalega gáfulegt. Við vorum líka að ræða bara hvernig þetta valdefla konur, þá bara á ólíkum aldri, þá voru ýmis verkefni sem voru að velta því fyrir sér og bara líka fólk af erlendum uppruna. Og líka svona verkefni sem eru bara nú þegar í gangi, eitt dæmi var til dæmis rýmnaflæði sem listsköpunarverkefni ungs fólks þar sem bara verkefnið ekkert endilega búið til fyrir ungt fólk af erlendum uppruna heldur bara rosalega mikið af ungu fólki af erlendum uppruna sem hefur áhuga á rappi og rappmenningu og þau höfðu ekki hugsað út í það að sækja Erasmus-styrk fyrir því verkefni en þá kviknaði á einhverju peru þarna á vinnustofunni. Þannig að þetta voru svona umræðina sem að sköpuðust hjá okkur. Takk. Takk kærlega Miriam. Svo var það vinnustofa færni í nýsköpun og skapandi greinar. Gjör svo vel Tanja Teresa Leifsdóttir. Takk fyrir. Já, við áttum líka bara notalega stund í okkar vinnustofu og fengum til okkar þau Renee Boonkamp frá Hafnarhaus eða Hafnarhaus, ég veit aldrei hvernig ég var að segja þetta. Og Sofíu sem e-twinning sendiherra í fatahönnun. Þau sögðu aðeins frá sínum verkefnum og við ræddum meðal annars það hvernig það þarf til dæmis að innvikla skapandi færni í allar greinar, ekki bara fókusera á skapandi greinar, heldur að fókusera á skapandi hæfni þar. Við töluðum hvernig nýsköpun og skapandi færni gæti leitt til dæmis til menningarmiðrar ferðaþjónustu, nýsköpunar þar og hvernig í rauninni á nýsköpunar það væri bara engin velsæld í íslensku samfélagi. Þannig að við fórum svolítið breiðan völl og áttum bara mjög góðar samræður þar. Takk kærlega fyrir að taka þátt í henni. Takk. Og að lokum var það vinnustofa starfsþróun og færni á vinnumarkaði. Gjör svo vel Margrét Jóhannsdóttir. Já. Þetta efni sem við vorum að fjalla það svo vítt að við hefum getað held ég verið bara hálfan dag að tala þetta og hópurinn sem var með okkur, hann var frábær og ég held að miðað við svona áhugan sem var í salnum þá held ég að við hefðum alveg getað líka verið að tala í hálfan dag. Þannig að en bara ótrúlega fínn hópur og gaman að geta spjallað þetta málefni. Við fengum frábæra aðila til þess að kynna fyrir okkur verkefni og þáttöku. Það voru annars vegar 2 svona svokölluð samstarfsverkefni og það var annars vegar kom til okkar Guðjónína Sæmundsdóttir, hún forstöðumaður í miðstöð símenntunar á Suðurnesjum og Helen Grey sem leiðtogi alþjóðaverkefna hjá Iðunni fræðslusetri. Báðar þessar konur náttúrulega mjög reyndar í verkefnum og það var svo gaman að heyra þegar það voru að tala verkefni sín, þetta mjög ólík verkefni en algjörlega bæði að bregðast við þörf sem til staðar og ég held að hafi bæði, annað í gangi og hitt klárað, að ná þeim markmiðum að bregðast við þessari, koma með ekki lausnir en allavega viðbót til þess að leysa ákveðin málefni. Þannig að það var bara mjög svona hvetjandi held ég, vonandi fyrir alla að heyra þær segja. Það kom líka fram að það er ekki bara einfalt, það er ekki bara svona auðvelt að vera svona verkefnum, það er fullt af áskorunum en kannski það sem að
svona niðurstaðan að það sem kemur út úr þessu, það hjálpar okkur. Og ég tók hérna, má sjá, ég gleymi nú öllu, mér fannst svo vel orðað eins og sagði sko, við erum að muna að þetta ekki bara evrópskt verkefni, þetta eru verkefni, þetta þú veist, við viljum sjá afraksturinn og við ætlum að nota hann hérna heima og við ætlum að nota hann í hinu löndum líka, þú veist, þetta eiga að vera verkefni sem gefa virkilegan árangur. Svo hérna, má sjá, og það var einn annar punktur sem ég tók mjög ákveð með mér að tala umræðan að við þurfum samstarf við yfirvöld og atvinnulífið og fleiri líka til þess að geta betur nýtt í raun og veru tækifærin í áætluninni. Þetta voru samstarfsverkefnin og svo fengum við líka til okkar tvo nemu tækniskólanum sem hafa farið í starfsþjálfun til Parísar og til Danmerkur. Það var Fannar Óli Elísson sem sá frá ferðin sem hann í hársnýrtiðin og var í París, kom heim með bara fullur áhuga, fullur af krafti og bara, þú veist, heimurinn svo stór, það svo mikið að tækifærum og bara, það er svo dásamlegt þegar við stendum upp í raun og veru að skrifborðunum okkur að heyrum í svona fólki sem sýnir okkur virkilega að þetta skiptir máli. Og svo fengum við líka hana Evu Kristínu Krispjörsdóttur, hún nemandi í húsgagnabólstunni hérna í Tækniskólanum og hún hafði farið til Danmerkur til að taka hluta sínu starfsnámi þar, að þetta pínlítil grein á Íslandi, það er svo frábært að geta í raun og veru farið annað og í raun og veru, þú veist, stækkað svolítið iðnina hér heima með að fá að læra hjá fólki sem í öðru löndum, bara bæði tvö dásamleg. Ég var að reyna að punkta eitthvað, þau sögðu svo margt að ég náði ekki að punkta, en en það allavega svona sameiginlegt, sko, allir töluðum faglega, bæði faglega og persónulega reynslu, þetta vitum við. Og mér fannst gaman að heyra svona nýfærni, gefið tækifæri, þroskandi, hugrekki. Það var frábært, eins og ég segi, við hefum getað rætt þetta mjög mikið áfram, ég vona bara að það hefði einhverju farið heim með nýjar hugmyndir og bara svona, nú heilt ár í næstu umsóknarhrinu, bara hugsiði farið í gegnum hvað langar okkur að gera, hafið samband við okkur í landsskrifstofu eins og þið þurfið og bara þið sem voru í vinnustofunni, takk hérlega fyrir. Takk Margrét og ég ítreka og við á landsskrifstofunni við bara ítrekum að við erum hér fyrir ykkur og hvetjum ykkur alltaf að hafa samband, koma í kaffisopa og já, bara samtalið svo mikilvægt og við gleymum því stundum. Og bara svona ef við rétt fer yfir í orð Jakobs eða að tala hvað tengsl skipta miklu máli, að sú sem hér mun flytja lokaorðin, svona verða tengsl til að á mín framtíð sem mörg ykkar örugglega þekkja, sem annað ár fyrir grunnskólanemendur, þá voru svo rosalega flotta konur í básnum hliðina á Rannís-básnum. Og þannig að við fórum að hugsa út af einmitt að við sköpum tengsl og spjöllum við þessa frábæru konur sem sem sagt að félag fagkvenna var með básinandahliðina og þannig að okkur datt í hug að það væri algjörlega fyrirmyndarhugmynd að fá eina af þeim og hingað komin Veigadís Hansdóttir sem húsasmiður og fulltrúi félags fagkvenna og hún ætlar að flytja lokaorðin og annars bara fyrir hönd landsskrifstofunnar þakka ég kærlega fyrir samfylgdina í dag og bara já, við erum hér fyrir ykkur og hikið ekki við að vera í sambandi. En við bjóðum Veigudís upp á sviðið, gjör svo vel. Góðan dag, mikið opbóðslega búið að vera gaman að fá að vera hérna með ykkur í dag. En ég heiti Veigadís Hansdóttir og ég menntaður húsasmiður. Ég lauk burtfaraprófi árið 2016 og svo kláraði ég sveinsprófið árið 2018. Á ferlinum hef ég fengið að prófa margt sem að tengist húsasmiði. Ég hef unnið í uppslætti, viðhaldi á gömlum húsum, nýbyggingum og smíðað innréttingar svo að eitthvað sé nefnt. Í dag starfa ég sem kennari í Hólabrekkuskóla en ég hef verið að kenna síðan 2019. Smíðarnar eru þó aldrei langt undan og ég hef alltaf haft gaman að því að taka að mér verkefni utan vinnu eins og til dæmis að gera upp þær íbúðir sem ég hef búið í. Það má því segja að fagið fylgir mér bæði í starfi og í lífinu sjálfu. Ég kynntist félagi fagkvenna árið 2017 og síðan þá hefur félagið vaxið mikið.
Fyrir mig hefur það verið ómetanlegt stuðningsnet, bæði faglega og persónulega. Það eitthvað svo sérstakt við það að tilheyra hópi þar sem aðra konur skilja bæði fæiði og áhugan sem fylgir því. Og svo líka bara mjög skemmtilegt að eiga einhverja vinkonur sem nenna að tala við þau verkfæri. En reynsla mín af atvinnulífinu hefur kennt mér eitt mjög mikilvægt og það að færni skiptir máli. Í byggingariðnaði sjáum við það á hverjum degi. Hús standa ekki á sjálfu sér. Það þarf kunnáttu, það þarf þekkingu og það þarf reynslu til að byggja eitthvað sem stendur. Í atvinnulífinu hef ég líka lært að besta leiðin til að læra oft einfaldlega að fá tækifæri til að gera hlutina sjálfur með leiðsögn frá fólki sem kann sitt fag. Ég man til dæmis vel eftir fyrstu verkefnunum þar sem ég fekk virkilega að bera ábyrgð á mínu verki. Það fylgir því ákveðin tilfinning að vita það sem þú ert að gera á að halda, standa og vera vel gert. Í smíðinni sér maður það strax ef eitthvað ekki rétt. Ef mælingin röng eða vinnubrögðin ekki vönduð, þá kemur það einfaldlega í ljós. Það kennir manni fljótt mikilvægi fagmennsku, nákvæmni og vandvirkni. En ég hef sjálf verið svo heppin að hafa fengið það tækifæri til að upplifa það hvað alþjóðlegt samstarf getur gert fyrir faglega þróun. Ég fór í Erasmus Plus námsferð þar sem ég vann eitt sumar í Austurríki árið 2019 sem smiður. Sú reynsla var algjörlega ómetanleg. Að fá að vinna í öðru landi, sjá hvernig aðri vinna, kynnast nýjum aðferðum og nýrri menningu. Það bara breytir manni. Maður kemur heim með nýja sýn, nýjar hugmyndir og auki sjálfstraust í faginu. Það sem hefur hins vegar komið mér á óvart þegar ég hef rætt þetta við fólk hversu margir vita ekki að þessi tækifæri eru til. Allt og margir hafa einfaldlega ekki hugmyndum að það sé hægt að fara í svona námsferðir í gegnum Erasmus Plus og mér finnst það klárlega að vera eitthvað sem þarf að breytast. Í dag í starfi mínu sem kennari fæ ég svo að sjá aðra hlið á þessu öllu saman. Þar sé ég hversu mikilvægt það að unga fólkið okkar fái tækifæri til að prófa sig áfram, uppgötva styrkleika sína og kynnast mismunandi leiðum bæði í námi og starfi. Það ekki allir sem að blómstra á sama hátt í hefðbundnu bóknámi og það alveg eðlilegt. Samfélagið okkar þarf á alls konar hæfileikum að halda. Við þurfum fólk sem kann að hanna, fólk sem kann að hugsa og líka fólk sem kann að byggja, skapa og framkvæma. Þess vegna svo mikilvægt að halda áfram að styrkja fagmenntun og sýna ungu fólki að hún líka verðmæt leið. Þegar við tölum færni til framtíðar líka mikilvægt að muna að heimurinn stöðugt að breytast. Ný tækni, nýjar lausnir og nýjar áskoranir kalla á nýja þekkingu. En þrátt fyrir alla breytingar eitt sem helst alltaf það sama og það mikilvægi góðrar kunnáttu. Hvort sem við erum að byggja hús, kenna börnum eða þróa nýjar lausnir, þá grunnurinn alltaf sá sami, fólk sem kann sitt fag. Í byggingariðnaði sér fólk yfirleitt bara það sem ofanjarðar, útlitið, gluggana, þakið, þið vitið, fráganginn. En það sem heldur þessu öllu saman, það grunnurinn. Og mér finnst það vera góð myndlíking fyrir það sem við höfum verið að ræða hér í dag. Færni grunnurinn. Grunnurinn að atvinnulífi, grunnurinn að nýsköpun og grunnurinn að samfélagi sem getur vaxið og þróast. Ef við viljum byggja framtíð sem stendur, þá þurfum við að styðja við fagmenntun, við þurfum að skapa tækifæri til að læra og þróast og tryggja að fleiri viti af þeim tækifærum sem til staðar. En í vinnustöðinni sem ég satt í dag fannst mér mjög áhugavert að hlusta á kennara segja frá Erasmus Plus og e-twinning verkefnum sem þau hafa tekið þátt í. Það greinilegt að það fylgja því ótal tækifæri að fara út sem kennari á Erasmus-styrk, bæði til að læra, þróast í starfi og kynnast nýjum hugmyndum. Kannski það sem ég tek helst með mér héðan í dag þetta. Við þurfum ekki bara að tala færni, við þurfum að rækta hana, við þurfum að styðja hana og við þurfum að gefa henni rými til að vaxa. Því að lokum það einfaldlega þannig að kunnátta kraftur. Kunnátta byggir samfélag, kunnátta byggir tækifæri
og kunnátta byggir framtíð. Takk fyrir mig.